Joshua bung som parukna Josepha tha te chan pual chu Jericho zone Jordan atangin thaler kiang chaklam panga Jericho tuya te chuan achuaka Jericho atang chuan tlang rama Bethel thlengin acho zela tin Bethel atangin lusa achuaka ark horam ria atarot thlengin akal zela tin thanglam panga Zablet horam ri Bet horon thang ta zok ram ri gezer thlengin achuk zela chu tuifin riata achuaka tichuan Josepha tha te Manasseh le Ephraim chi te chuan chanpuala an neita a an chung ko zirzela Ephraim tha te ram ri chu hetiang hi ane chaklam panga an chanpual ram ri chu atarot adar ani a Bet horon chakta thlengin tin ramri chu mikmethat mara thanglam panga achuaka tin ramri chu chaklam panga taanat silo thlengin alet le a Zanoa chaklama akal zela tin Zanoa tangchuan atarota te Naara te achuk zela Jericho athlenga Jordana achuaka Tapua tangin ramri chu thanglam panga kana luite thlengin akala chu tuifin riata achuaka chung chu ani Ephraim tha te hnam an chung ko zirzela an chanpual chu Manasseh tha te chanpual zinga Ephraim tha te ta na khopui ruat than sak te nen a khopui zong te le a khoper te po tin gezera kanan ho te chu an hnot chuak lova kanan mi te chu Ephraim ho te zinga tun thleng hian an la oma na thoka royatan chia hloa an ta zok ane